Salam sehat sahabat Ratu Bara. Apakah Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah sahabat Ratu Bara bahwa saat ini Anda berpotensi menyebabkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Sahabat Ratu Bara dapat mencegahnya dengan cara menerapkan etika batuk dan bersin secara benar. Saat Anda batuk atau bersin, jangan lupa pakai tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung, kemudian buanglah tisu ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, sahabat bisa menggunakan lengan bagian dalam dan jangan lupa gunakan masker saat bersin atau batuk. Kemudian segera cuci tangan menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol atau menggunakan sabun dengan air mengalir. Dan ingat, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan melakukan etika batuk atau bersin ini, sahabat turut membantu mengendalikan infeksi di lingkungan sekitar kita. Kesehatan Anda, kebahagiaan kami. Terima kasih.